Kunci vitalitas prima, gaya hidup sehat, asupan berimbang, Jelek banget. olahraga tepat sasaran, Nih ya, kakinya. hindari Bisa. alternatif Aku lihat instan, sepatunya ya. hentikan Sepatunya kebiasaan buruk. Terus kalau misalnya jogging, sukanya pakai ini. Iya. Selain jogging apa olahraganya? Ya cuman kadang hiking. Cowok bisa nggak? Ini emang bencong. Ini cowok tulen ini. Aduh, ini belum batunya dikerjakan. Dalamnya berantakan semua.